Етӗрне районӗнче вара ҫӗнӗ фельдшерпа акушер пункчӗ уҫма хатӗрленеҫҫӗ. Ӑна Сывлӑх сыхлавӗ наци проекчӗпе килӗшӳллӗн ҫӗкленӗ. Унта ӗҫлекен тухтӑра та палӑртнӑ ӗнтӗ. Етӗрне районӗнчи Чаканарта фельдшерпа акушер пунктне кӑҫал тунӑ. Ҫӗнӗ сиплев ҫуртӗнче хӑтлӑ та илемлӗ. Ҫынсене кунта йышӑнма хатӗр ӗнтӗ. Кирлӗ документсене йӗркене кӗртесси кӑна юлнӑ. Медицина пунктне Марина Миронова ертсе пырӗ. Вӑл 30 ҫул ҫывӑхри Сарьялта фельдшерта тӑрӑшать. Халӗ малашне Чаканарсен сывлӑхне те асӑрхаса тӑрӗ. Медицина пунктне интернет та кӗртнӗ. Фельдшер пациентсене специалистсем патне ҫырӑнтарнипе пӗрлех телемедицина консультацийӗ те йӗркелеме пултарать. Ҫапла майпа ялтан тухмасӑрах поликлиникӑри тухтӑрсемпе канашлама май пулӗ. Ятарлӑ графикпе килӗшӳллӗн кунта районти тӗп больницӑри терапевт килсе ҫӳрӗ. Чаканарсем ҫӗнӗ сиплев учрежденийӗ уҫӑлассине чӑтӑмсӑррӑн кӗтнӗ. Халиччен кунта медицина ҫурчӗ пулман. Ял Етӗрнерен 25 ҫухрӑмра вырнаҫнӑ. Чи ҫывӑх сиплев ҫурчӗ вара Анат Мучарта. Унта виҫӗ ҫухрӑм ҫурран утмалла. Ҫавӑнпа та аслӑ ӑрурисене тухтӑр патне ҫӳреме уйрӑмах кансӗр пулнӑ. Марина Миронова фельдшер сӑмахӗпе, ҫынсене эмелпе кӑна мар, ырӑ сӑмахпа сиплени те ҫав тери пӗлтерӗшлӗ. Ялта ӗнтӗ фельдшерский акушерский пункт вӑл питӗ кирлӗ япала тесе шутлатӑп. Самый премӗш ялти ҫын вӑл фельдшер патне мӗн пулӑшу ыйтма пырать. Мӗн хӑш чухне ӗнтӗ ҫынпа калаҫсан та вӗсем питӗ савӑнаҫҫӗ. Ҫӗнӗ сиплев учрежденийӗнче процедура кабинечӗ тата йышӑнмалли пӳлӗм пур. Кунта пӗрремӗш пулӑшу пама, тӗрӗслевсем ирттерме, анализсем илме пултараҫҫӗ тата ытти те. Сӑмах май, чи малтанах фельдшер ял ҫыннисене прививкӑсем тума палӑртнӑ. Ялта ватӑ ҫын нумай. Вӗсен уйрӑмах грипран, ковидран тата пневмококран сыхланмалла. Тухтӑрсем тухса ҫӳремен ҫынсем патне килӗсене каяҫҫӗ. Ватӑ ҫынсем пурте поликлиника кайса ҫитеймеҫҫӗ. Ҫулталӑкра пӗрре флюорографи машини тухать пирӗн. Вӗсене пурне те ну, флюорографи тӑратма тӑрӑшатпӑр. Пурте унта поликлиникӑна каймаҫҫӗ вӗт-ха. Халӗ чаканарсем тинех ниҫта тухса ҫӳремесӗр тӑван ялтах тивӗҫлӗ медицина пулӑшӑвӗ илме пултараҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Татьяна Иванова, Виктор Степанов.